Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat mahasiswa dimanapun Anda berada, selamat datang kembali di kelas tutorial online Universitas Terbuka. Ini adalah sesi keempat untuk kelas tutorial online mata kuliah Pendidikan Agama Islam. Pada sesi keempat ini, kita akan memulai kelas tuton dengan membahas tentang bagaimana menumbuhkan kesadaran untuk taat kepada hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun kemampuan akhir yang diharapkan setelah mengikuti kelas tuton ini yaitu: 1. Anda diharapkan dapat menjelaskan tentang pengertian hukum Islam. Yang kedua, Anda diharapkan dapat menjelaskan tentang prinsip-prinsip hukum Islam. Dan yang ketiga, Anda diharapkan dapat menjelaskan fungsi profetik agama. Ketiga kemampuan di atas harus Anda kuasai sehingga Anda dapat memahami materi dengan baik. Untuk informasi sumber utama belajar, Anda dapat mempelajari pada modul MKDU 4221. Selamat mengikuti, semoga Anda senantiasa selalu diberi kemudahan untuk segala urusan. Terima kasih, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.